Comovido também pelas palavras da abertura da senhora ministra, vínculos históricos, os laços que tivemos em conjunto durante os momentos mais difíceis da nossa luta da resistência nacional. Moçambique foi uma casa, um teto, um lar e para os timorenses. E aqui, com todo o apoio, conseguimos conquistar a nossa luta depois de momentos duros e cruciais. E por isso mesmo reconheço de gratidão, em nome também do nosso povo timorense, para este povo irmão que temos sempre no coração. Estavam aqui os nossos irmãos compatriotas timorenses naqueles momentos difíceis. Ministra dos Negócios Estrangeiros Moçambique nian, doutora Verónica, ho ekipa, ministrus lubuk ida, ministra ba Arte e Kultura, vise-ministru ba Edukasaun e Ensinu Superiór, no mós kona-ba petróleu nian, i mós dirijentes másimus barak hosi Ministériu dos Negócios Estrangeiros Moçambique nian. Asuntus importante ne'ebé ke ita foka mak ba konsolidasaun ka reforsu ba kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Moçambique. Em primeiro lugar, ita agradese governu no povu Moçambique ba apoiu tomak ne'ebé ke fó durante tempu naruk rezisténsia nasionál Timor-Leste nian, to'o ita bele konkista ita-nia liberdade. Iha ne'ebá ita-nia líderes lubuk ida maka liuhusi ne'e hetan apoiu husi governu Moçambique. I segundu, espresa ita-nia gratidaun, rekoñesimentu ba konvite ne'ebé ke fó mai Timor-Leste, liuliu ba ita-nia xefe de Estadu, doutór José Ramos Horta, atu mai vizita ofisiál ida mai iha Moçambique ohin. Ao mesmo tempo, espresa vontade hosi nonu governu konstitusionál ne'ebé ke lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, atu fortifika relasoens bilaterais ho Moçambique, nune'e mós iha espasu lusofonia ka ho CPLP sira hotu. I asuntus importantes ne'ebé ke hanesan parte integrante ba vizita ida-ne'e mak ita iha akordus tolu ne'ebé ke sei asina ho Moçambique, importante tebes. Ida maka akordus kona atu promove kooperasaun ba iha karbonetus no minas nian. Ida fali edukasaun iha nivel ensinu superiór. I terseiru maka kria mekanizmus de konsulta i diskusaun ba kooperasaun nian. Ne'ebé ke importante tebes. Ministra Negósius Estranjeirus Moçambique rasik, doutora Verónica, nia afirma tebetebes vontade no prontidaun governu Moçambique nian atu bele servisu hamutuk ho Timor-Leste. I hosi parte turizmu no kultura, ministra mós informa katak iha dia 8 to'o 11 de agostu sei iha espozisaun ida kona-ba turizmu iha ne'e iha Moçambique, i sira hakarak tebes konvida Timor-Leste nia partisipasaun ba iha eventu ida-ne'e, ne'ebé ke importante tebetebes. Hosi parte ita-nian Timor-Leste, ha'u mós husu atu katak kooperasaun ne'ebé ke Timor-Leste halo ona ho governu portugés, liuhosi CAFE, ka Sentru de Aprendizajen e Ensinu Profisionál ne'e, importante ba ita mós bele estende mai to'o Moçambique. Tanba neste momentu iha mós timoroan na'in-haat mak estuda hela iha universidade sira Moçambique nian ne'e, i iha mós koñesimentu, karik ba futuru ita bele estende ka loke luan tan, amplia kooperasaun Timor-Leste ho Moçambique ba área edukasaun. Nune'e mós área setór justisa nian, ita mós ko'alia ho sira, karik bele para iha troka de matenek sira, bele bá iha ne'ebá mós tulun ita ba ita-nia prosesu iha edukasaun, no mós iha justisa. I parte ida maka, hanesan imi hotu mós hatene, ita-nia embaixadór foun kolokadu mai iha Moçambique, señór Luís Miguel, foin fulan rua, maibé halo mós kontaktus, komunikasoens barak, atu bele aselera ita-nia kooperasaun bilaterál di'ak liután. I intensaun governu ita-nian atu bele propoin estende tan papél ka influénsia ita-nia embaixadór nian ba to'o União Africana, ne'ebé ke baze iha Addis Ababa ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e ita sei husu atu bele konkordánsia, bele tau ita-nia embaixadór atu kobertura ba to'o iha União Africana. Ida-ne'e importante tebes. Apezar de distánsias jeográfikas ne'ebé ke Timor-Leste ho Mosambike iha, mas ha'u hanoin katak nu'udar país irmaun, povu irmaun, sira mós demonstra tebetebes sira-nia disponibilidade, sira-nia prontidaun atu bele apoiu Timor-Leste iha área saida de'it. Ministra Negósius Estranjeirus Mosambike ohin ho komitiva elenku governamentál lubuk ida, ne'ebé ke partisipa hotu iha ne'ebá, ko'alia kona-ba setór saúde, edukasaun, defeza, kona-ba rekursus marinus, rekursus naturais, importante tebetebes, atu bele halo kooperasaun iha ne'ebá, teknolojia, ha'u hanoin elementu sira-ne'e mak sai sentrál, hanesan pontus chaves ne'ebé ke aborda durante reuniaun ida ohin ho Ministra Negósius Estranjeirus Mosambike nian. Obrigadu. É para colocar no seu centro, é para eles lembrar que aqui desse lado tem irmãs, irmãos que Muito obrigado. que querem ver muito bem como Tá bem, tá bem.